ay naggasaten tain ka nagparang nabayagen na di ka nagpakitan. Kumusta ka itan? Ay sa dinno a lugar inagapwang apay ngay takalang agparang nakatigapuanan ay agdangatan inkan nasarakan sa balinaya nagguyusan kasano apay itan ay anya kadiin kaginura tapinanawan na nga may isa hindi ka na pagkada biyag ko di nakngataitan pagtuken di nakngataitan pagurayen di nakngataitan palangen biyag ko'y biyag ko siya ka di pailaeng tipatpatken siya ka di pailaeng ti ay-ayaten no siya biyag ko si kapailaeng ay no bilang kayat na asubyana nakalukatlat ka kay piruangan pag-uuray ken kapiman ay kasta't kasinaw day ko'y pamatay si kantulain tihil ilalaen ingat anges ko't mapute biyag ko di nakngataitan pagtuken di nakngataitan pagurayen di nakngataitan palangen biyag ko'y biyag ko siya ka di pailaeng tipatpatken siya ka di pailaeng ti ay-ayaten no siya biyag ko si kapailaeng ay no bilang kayat na asulyana nakalukatlat aday piruangan pag-uuray ken kapiman ay kasta't kasinaw day ko'y pamatay si kantulaing tihil ilalaen ingat anges ko't maputen biyag ko di nakngataitan pagtuken di nakngataitan pagurayen di nakngataitan palangen biyag ko'y biyag ko siya ka di pailaeng tipatpatken siya ka di pailaeng ti ay-ayaten no siya miyag ko
musik